Al-Fatihah. Anna sana'aka ala nafsik la yujidu fi fadlika inda ghairik. Fanzur ila qaulika, idz asnau ala anfusihim fil fadli wal jahi wal mal. Kaifa yastankiru qalbuka alaihi wa yastasbiruhu dhahaka. Sè mon terro onènga orèng nèka ngalem ka abâ'na dhibi'. Ngalem abâ' dhibi' nèka hubungan ta' tamba ka pangkadhâ sampèyan. Artèna orèng ngalem abâ' ta' tamba bhâghus dan bhâghus. Mon parlo tamba jhughân. Artèna sè maksod ngalem abâ' dhibi' ka abâ'na dhibi'. Mon terro onènga sampèyan sè ngalem abâ'na dhibi' ta' tamba bhâghus ka abâ'. Buktèyaghi orèng samponna ngalem, orèng bânnya' ngalem kabbhi ka sampèyan. Sampèyan ta' kèra tamba bhender. Ghun bhâghus ta' nambâ. Sabhâligghâ, nyacat ka sampèyan. Mon nyacat ka sampèyan, sampèyan mon sabbhâr, tamba bhender ka sampèyan. Sabhâligghâ ngalem orèng bânnya' ka sampèyan, sampèyan arassa bangga, tamba jhubâ' sampèyan. Dhâddhi lebbi bhâghus ècalè kol sampèyan ridha atas panyalè'anna orèng. Dhâddhi ngalemma sampèyan ka abâ'na dhibi'na sampèyan, lamon èkèdhing orèng, orèng pegghel. Anapa ma' pegghel? Ènga' bhender dhibi' nèko. Sabhâligghâ sampèyan ngalem ka abâ'na dhibi', èkèdhing orèng bânnya', orèng sè ngèdhing karo nyacat ka sampèyan. Dhâddhi kalakowan nèka jhâ' kalako. Dhâddhi sè palèng bhâghus manossa odi' neng alam dhunnya nèka. Per detik, bânnè per mennit, per detik nèka jhâ' sampè' kalowar dhâri pangabdiyân. Lha nèka sè ta' èpraktekaghi sanget rawan, masalah pangabdiyân. Pangabdiyân nèka nyangghuy sampè' napas terakhir. Bân nyangghuy salanjhângnga pangabdiyân. Dhâremma sè maksod pangabdiyân nyangghuy salanjhângnga? Abâ' salanjhângnga aromasa kalèro nyajhun Allah Ta'ala wa Rasulih. Nèka buwân dhâri pangabdiyân. Lakon pangabdiyân nèka niyat ngabulâ ka Allah Ta'ala, alakon kèngkèna dhâsar alaksana'aghi parèntana Allah Ta'ala. Nèka lako pangabdiyân buwân sè ngaghi' buru ka. Dhâddhi orèng nèka mon lepas dhâri pangabdiyân kalakowan odi' neng alam dhunnya. Yâ lebbi neng akhèrat. Odi' nèka tersiksa. Odi' nèka tersiksa. Dhâddhi masalah pangabdiyân nèka, nèka lako terros. Ibu karo ya pangabdiyân, man buwâna buwângan. Dhâddhi mon pangabdiyân nèka èkalako salanjhângnga bhâkal toron syafaat Ghustè Nabbhi.